illallah wallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ila hadrat safa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in ila arwah jamil awliya wa syuhada wa salihin khususan Rasulullah Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila arwah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Syekh Madani wa ila Sayyidi Syekh Asad Banjari wa ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Falim-Bani wa ila arwah jami' masyaykhina wa masyaykhum annallahu al-karimur rahman yataghashshahu birrahmil maghfirah syayni lahumul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli la hawla wa la quwwata illa billah la hawla wa la quwwata illa billah la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Halaman berapa yang Arab? Minggu tadi kan sudah 552 sampai mana bacaannya? 522 ya 552 di apa bacaannya nang? Dan lagi dalil tuh berkata Sayyidina dan lagi dalil yang menunjukkan atas yang demikian itu ialah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Itulah ya itu juga aja. Dan lagi dalil yang menunjukkan atas yang demikian itu ialah hadis yang sahih yang diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya ia berkata, Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasturuni biridaihi wa ana anzuru ilal habasyati yal'abuna fil masjidi hatta akuna anallati as'amu. Artinya ujar Siti Aisyah nih, aku lihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menutup ia akan daku dengan selendangnya. Padahal aku melihat kepada orang Habasyah yang bermain-main di dalam masjid hingga adalah aku yang menjemukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu kan? Jadi ujar Siti Aisyah dalil nang menunjukkan bahwasanya boleh
apa semalam basyair ialah yaitu aku suah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menutupi ia akan daku dengan selendangnya. Jadi kan rumah Nabi itu kan ya kayak ini Bang ya lah rumah Nabi itu. Nah, jadi Pak Haji Siti Aisyah nih di dalam masjid nih pinenang banyak orang nih. Lalu hendak melihat ditutupi Nabi pakai selendang. Maraha menjanguk cuma supaya kada ketahuan yang lain tuh. Nah jadi apa buan Habasyah ini diriwayat yang lain buan Habasyah ini bukan bermain-main nang begayaan tuh ada. Jangan dipadahkan nang buan Habasyah bermain begayaan tuh jabuannya ada. Bermain-main ini ada riwayat mengatakan bermain-main pedang. Jadinya latihan latihan perang di dalam masjid. Bolehlah guru jadi dalam masjid lah. Ya karena kan di zaman Nabi itu masjid ini secara baguna bang, gesan belajar di situ juga, gesan latihan perang di situ juga, karena untuk jihad fisabilillah nih. Artinya ada juga gesan agamanya nih, ada apa di masjid. Nah mudah nangka itu terjadi. Aku lihat ujar Siti Aisyah, Nabi kita nih apa aja kita bubuhan Habasyah ini sedang bermain-main dia di dalam masjid hingga aku yang menjemukan Rasulullah. Jadi bahasa itanya itu aku nang sudah melihat sudah. Anak Nabi ini menjanguk juga, nang bini menjanguk juga. Jadi Siti Aisyah sudah lawas sudah melihat sudah. Nah mudahnya menagurakan supaya ampih aja melihat. Dan menunjukkan yang demikian itu hadis sahih daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Inna ada di chest nih putranya tadi nih. Inna Abu Bakrin radhiyallahu anhu dakhala 'alaiha wa indaha jariyatani fi ayyami Mina. Tudaffafani wa tadribani. Wan Nabiy sallallahu alaihi wasallam mutaghashshin bi thawbihi. Antaharahuma Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Fakashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam an wajihi faqala da'huma ya Abu Bakrin fa innaha ayyamu aidin wa fi hadisin akhar tuganniyani wa tadribani. Bahwasanya Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu masuk atasnya, yakni masuk kepada tempat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Hilang ke rumah kan Siti Sayyidina Abu Bakar bintuhan Nabi yang kuitan oleh Siti Aisyah. Jadi biasa aja hilangin anak nih Nabi kita nih. Ya Sayyidina Abu Bakar nih. Jadi waktu ke rumah Siti Aisyah ini ada padanya dua hamba perempuan yang bernyanyi pada hari raya di Mina. Padahal keduanya itu memukul akan Rabbana. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam berselimut dengan kainnya. Jadi kulihat jenang Abu Bakar nih lah. Ada dua orang hamba sahaya perempuan nang bernyanyi-nyanyi di hari raya. Nah, Nabi ada situ, Nabi mah apa? Nabi bakal lubun aja nah. Selimut aja Nabi melihat. Maka menegahkan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu akan keduanya itu. Lalu ditagur oleh Sayyidina Abu Bakar. Binian yang bernyanyi tadi nih. Maka membukakan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada mukanya. Kan Nabi bakal lubun tadi. Betul lalu membuka. Jadi jar Nabi tinggalkan olehmu akan keduanya itu memukul Rabbana hai Abu Bakar. Ini tahulah ini hari raya. Biarkan aja. Binanya betranya Nabi sebenarnya. Yes. Allah. Jadi cucok sini. Jadi ujarna waktu Nabi kita waktu Sayyidina Abu Bakar ke rumah Nabi berselimut. Ada dua orang menyanyi, menyair.
ada 2 orang. Allah benyanyi nih menyair nih. Lalu ditagur oleh Sayyidina Abu Bakar. Kalau kada boleh ya, kalau kan benyanyi Nabi bisa limut no sampai batutup muhan bakal lubun nah bisa limut. Jadi jenang Sayyidina Abu Bakar, yuk jangan benyanyi. Nah itu. Jadi Sayyidina Abu Bakar, jadi Nabi lalu membuka selimut. Da'huma ya Abu Bakrin. Biarkan aja, tinggalkan aja olehmu akan keduanya itu wahai Abu Bakar. Yang memukul Rabbana tadi, ini hari raya. Dan pada satu riwayat hadis yang lain, dan adalah di dalamnya itu 2 sahaya yang perempuan yang bernyanyi. Jadi bibinian hamba sahaya. Hamba sahaya itu kita budak bahari itulah. Nah, jadi ini dalil yang menunjukkan ujar Imam Ghazali boleh aja bahasa banyanyi itu boleh aja ya kan. Nang banyanyi nang bujur bang ya kalau maksudnya tuh jangan nah boleh aja berarti ya. Boleh nang bubuhan nang itu artis-artis seperti boleh nih dalilnya dalam kitab Syairus Salikin ya. Nah, ini maksudnya tuh basair, banasid nang baik-baik gitu nah. Nah, di hadapan Nabi nih Sayyidina Abu Bakar menagurakan ya kalau kada boleh. Jadi biarkan aja Nabi kita. Nah, dan nang banyanyi ini adalah hamba sahaya. Hamba sahaya ini hukumnya apa ya? Hukumnya nangnya kada kaya nang aurat hamba sahaya ini kaya lelakian. Ngen pusat sampai ke lutut aja. Yang pangarannya tuh. Jangan kita tuh budak bahari itu. Jadi lain kada aurat. Kada aurat itu suaranya kadanya dihukumkan kaya lelakian. Anunya nina pangarannya hukum nang auratnya tuh. Jadi kada masalah nyanyi binian kada apa aja. Hamba itu nah hamba sahaya. Jadi nang disaid di sini adalah boleh aja tuh nang bahasa syair di hadapan Nabi lagi. Maka kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala kemudian daripada itu ia menyebutkan beberapa hadis ini. Imbah mengisahkan hadis-hadis tadi lalu Jarsidin menyimpulkan fahazihil umuru dallat qat'an ala ibahatis sama wa dallat aidan ala ibahati sama'i sautin nisa iza lam yakun haitsu yukhaful fitnah. Maka segala perkara ini yang sudah disebutkan tadi itu menunjukkan dalil bukti yang putus, artinya kan aku dibantah-bantah lagi sudah atas diharuskan mendengar sama itu dan menunjukkan pula ia atas harus mendengar suara perempuan apabila tiada ada dengan sekira-kira ditakuti akan fitnah. Boleh jadi Imam Ghazali ini dalil menunjukkan boleh aja basyair, boleh banasid, boleh banyanyi nyanyian nang boleh aja kayak itu nah. Kasidah kah atau lagu apa nang nasidaria bahari itu leh atau nang kita kan lagu Rumah Irama itu kan lagu-lagu dakwah badataan itu lagu-lagu bagus saja supaya bersemangat ya lebih pada supaya nang apa ngarannya ada aja hiburannya tah. Nah, jadi itu dalil membolehkan ya Sidin. Lawan dalil ini juga menunjukkan bahwasanya suara bibinian itu boleh aja didengar asal jangan ditakutkan fitnah. Namun nang gara-gara mendengar tadi itu karindangan ya Allah anu nyanyat mudanya tuh nah jadi anu nyaman bana tuh pang sudah sehingga apa ngarannya aku jaga di jalan kina dia ini artisnya jalan mana antar orang tadi nih bahan karaoke ya kalau mau dijaganya tengah jalan simpaninya lagi di 3 hari nah misalnya tuh yang nah itu ngarannya apa fitnah ngarannya namun kita sekadar-kadar nang mendengarkan artinya apa biasa aja nang kada jadi fitnah kada sampai kita itu napa ngarannya tuh anarkis lah binian tadi atau napa ngaran kita ganggu sembahyang misalnya pun jangan aku lagi mengaji sudah aku nak situ aja sudah aja nyanyat akhirnya sekalinya karena nyaman bana suaranya tadi itu nah itu fitnah ngarannya. Dan lagi kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha wa kana ya mu'idin yal'abu fi sudan bid-daraki wal hirab. Fa imma sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa imma qala tashtahina tanzurina
Faqultu na'am fa aqamani wara'ahu wa khaddi ala khaddihi wa yaqulu dunakum ya bani arfidata hatta iza mallaltu qala hasbuka qultu na'am qala fazhabi. Artinya ujar Siti Aisyah nih bini Nabi nang mariwayatkan mengisahkan nih bangga sih mengisahkan seorang yang lah mengisahkan seorang nih supaya tahu mah itu hikmahnya Nabi itu apa ya banyak bini itu hikmahnya apa nah supaya napa di sini kayak apa kelakuannya di sana kayak apa jadi masing-masing bini itu berkisah supaya kau menuruti nang kisah-kisah Nabi di rumah tangga tuh ujar misalnya itulah ujar nang anu Sayyidatuna Aisyah misalnya aku di rumah tuh mandi berdua terus lawan Nabi. Nah, berarti kita boleh menuruti berduaan mandi di berdua bawa satu wadah. Ya Allah kayak itu lah. Nah, riwayat ya bini seikungnya aku bila nang Nabi datang ke rumah tuh kusurungi ini macam-macam batu na ibarabah lawan aku. Nah, mudah nang kayak itu tuh kan. Abdi kita ini kan seikung aja, jadi gitu Bang. Nanti kisahkan sudah. Jadi riwayat-riwayatnya tuh anak tahu di situ Bang seikung dah. Kalau nang sahabat-sahabat Nabi itu ada dapat hukum sini datangi seikungnya. Ini kisah aja Bang lah. Kisah aja aja. Terus. Nah jadi memang itu Nabi ya karena jahat diri kita kan ada tahu hukum. Ada jadi napa nang udah sembahyang napain apa jadi semua gawian Nabi itu dicatat oleh bini-bini tadi itu berkisah mereka aku wan Nabi kita ini ya Siti Aisyah aku ini kayak ini nah jadi itu lalu hukum tuh jadi lalu gawian Nabi itu jadi hukum ya kan nah, nang cemburu ada kayak apa penyelesaiannya ada nang kayak itu juga jadi jauh Siti Zainab meriwayatkan waktu Nabi kita waktu aku menjemur ada riwayat menuang minyak harum, ada riwayat menjemur baju. Nabi duduk dengan para sahabat, lalu Nabi ini melihat seorang perempuan Arab lewat. Tiba-tiba Nabi tutup kitab, tutup pengajian, langsung menarik aku aja. Betul ada lawas para sahabat, nah apa nih? Jadi Nabi bilang, "Ika melihat apa yang aku lihat, lakukan sebagaimana yang aku lakukan." Bila melihat sebagaimana yang aku lihat, lakukan sebagaimana yang aku lakukan. Oh kayak itu caranya. Jadi maksudnya itu bila melihat, pulih lagi sudah. Itu ada nama riwayatkan yang kayak itu juga. Jadi kita kan kadang-kadang di kantor lawas, di jalan lawas, macam-macam yang dilihat nih. Itu pulih lagi sudah. Langsung WA lagi, siap pesawat hendak mendarat. Nah. Misalnya itu pelajaran Nabi itu melajarin nang itu bini Nabi nang seikungnya belum lagi kisah lagi 9 jumlahnya terus nah jadi ini jadi Siti Aisyah mengisahkan dan adalah orang hitam pada hari raya padahal jadi bukan bukan Sudan ini orang Hirang, Afrika tuh yang oleh. Dan adalah orang hitam pada hari raya, padahal bermain-main ia di dalam hari raya itu dengan perisai dan lembing. Nah yang tadi berartinya nang kadinya nang bagian bubuka handok ada. Nang tadi ya Allah nang bermain-main maksudnya bermain-main perisai, pedang, latihan perang lah itu. Maka terkadang jadi memang terkenal bukan Sudan ini nyaharat berperang tuh nah melatih para sahabat tuh banyak. Maka terkadang aku memohonkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam napa berkehendak melihat akan dia. Aku melihat bang napa di luar tuh kisah napa tapi nang gedangkaran bau tang ya bunyi nang kayak itu kan seorang di kamar nih melihat bang ulun bang Rasulullah melihat bang. Jadi hendak cuma lihat nih. Dan terkadang mengata Rasulullah bagiku. Adakah suka engkau melihat akan dia? Ketujuh kah melihat ninta ubahan nang latihan perang tuh ketujuh kah? Adakah suka engkau melihat akan dia? Maka aku berkata, bahkan naam nyatai ya itu nah. Ndak melihat juga ujar bini nih. Coba ini nang mesranya Nabi lah. Maka mendirikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan daku di belakangnya. Berdiri
Siti Aisyah tuh begendong, lain berdiri bandang kan ya, begendong itu nah. Padahal pipiku di atas pipinya. Masya Allah. Nah, talak anu Bang bah. Ayo bulik rasa iya kayak itu kayak apa maksudnya kisahnya. Jadi begendong karena awak Nabi ini kan gagah orangnya. Nabi kita ini orangnya dada luas kemudian bah ke anu tuh Bang sudah. Jadi lalu Siti Aisyah ini apa nggak bermanja tuh naik Bang di belakang pian salajur bahandong nah pipi lawan pipi basampok berdua. Padahal Nabi ini umur lawan Siti Aisyah ini kawin 53 rasanya. Siti Aisyah berapa ya? 9 tahun aja. Masya Allah ya. Nah jadi ada riwayat nang Anom ada, nang Tuha ada kisahnya nih ya kalau banyak anu tuh nang kisah-kisah bin Nabi itu. Tapi luar biasa anu nah sayangnya Siti Aisyah ini lawan laki nih. Sampai napa ngarannya mun kita nah Tuha kae ini. Oh kae aja. Ada lagi nya jaka bini laki Tuha ya lah bini Anom banane. Mayau laki ini kai sekalinya. Oh kai aja. Tuh ada orang datangnya kaya aja. Jadi ada menerima laki seorangnya. Jadi pipiku aja Siti Aisyah kenapa di atas pipinya, pipi Nabi nih. Nah itu. Terus dan bersabda Nabi SAW bagi orang hitam yang bermain itu dengan katanya, dunakum ya bani Arfidah, yakni ambil oleh kamu akan bermain ya hai bani Arfidah. Bahasa kitanya tuh terus akan wahai bani Arfidah. Ayo ja mainan. Nah sambil Nabi menyuruh-nyuruh kayak itu nah kan bini begantung di belakangnya kala bangun pian nang latihan perang melihat nang anu ya kalau pemimpin bininya begantung bisa tadi pas kawan saka. Kada husuk lagi melihat nanti ya bini komandan anu aja bising gantung benar sih dia. Bini Anom ya lah anu nih Siti Aisyah ini kan paling muda sudah. Kemudian yang terlalu panjang mengisahkan kalau ada nang sarik gitu nah. Dan kata Sayyidatuna Aisyah hingga apabila jemu aja kita bosan sudah. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagiku, memadakkah engkau? Sudahkah cukupkah sudah? Maka aku kata bahkan ya bahasa kita ya sudah. Dulak sudah melihat sudah. Maka dia Nabi pergilah sudah. Nah, itu maksudnya tuh. Artinya apa tadi ya tadi? Bermain-main atau banyak macam-macam itu ini dalil yang membolehkan gitu nah. Dan kata Imamul Ghazali, jadi hadis ini nih maksudnya tuh kemesraan Nabi ada nah kayak itu ya kalau kemudian pulang bolehlah di masjid jar latihan apanya kayak mau jakain seandainya perang tuh ya kalau masjid latihannya kan Bapak untuk nang fisabilillah juga tuh ada masalah itu. Taruh bang di masjid bang, nah ini juga adanya nih dalilnya juga. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Kemudian daripada menyebutkan beberapa hadis yang tersebut ini. Fahadhil ahadisu kulluha fi sahihain wa huwa nasun sarihun fi annal gina awal la'ba laisa biharamin. Wa fiha dalalatun ala anwa'ir ruhas. Jadi Imam Ghazali, maka segala hadis-hadis ini sekaliannya yang tersebut di dalam dua kitab hadis sahih yaitu Bukhari dan Muslim yang dikisahkan tadi nih hadis-hadis ini ambilannya Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Itu sepakat sudah bukan Wahabi kah, bukan Salafi kah, bukan nang INO kah, siapakah penangaran Bukhari Muslim yang ini itu pasti sahih berataan sudah. Dan yaitu nas yang sarih, dalil nang nyata pada menyatakan bahwasanya gina yakni berlagu dan bernyanyi dan balagu dan la'ab bermain-main pada ketika datang kesukaan itu tiada haram. Jadi misalnya nang datang haji yang kalau pengantinan lalu ada nang main kuntau kah misalnya atau naik pinang kah ini kias-kiasnya nih ya kalau pokoknya apa sejangan haram-haram aja tuh lah. Nah itu boleh-boleh aja kita di waktu senang, ayo kita mengundang anak kita, boleh nih. Pokoknya ketika kita senang, itu nanti di hari raya, ayo Nabi, Jesina Ubaka, ayo itu Nabi itu nah.
biarkan aja sini hari raya tahu lah. Nah, itu dalil menunjukkan bila kita ada hari senang tuh lalu baacaraan ya kalau baacaraan nih. Ada mesti nang bid'ah. Bid'ah harus bang sudah. Acara apa itu aja orang datang umrah, datang haji misalnya atau napa nang besunat, nang orang haji itu nang artinya sehat, garing lalu sehat misalnya selamatan kita aja mau undang hubungan anu aja misalnya bemadihin enggak. Nah, misalnya nang boleh-boleh aja itu pada haram di situ. Dan di dalam hadis-hadis itu ada beberapa dalil yang menunjukkan atas beberapa bagi permainan yang dimudahkan oleh syara, yakni yang diharuskan oleh syara. Jadi dalam hadis tadi itu ada beberapa permainan yang diboleh seperti main perang-perangan tadi kan. Nah, jadi di waktu senang itu bahkan jenabi tarusakan aja jenabi. Nah itu di masjid tuh anaknya. Jadi napa aja bila nang ada urusannya lawan ibadah, ya kah? Napa aja telah maka itu nang wasilahnya itu dibolehkan aja juga. Misalnya tadi kayak kita bertarbang misalnya, anu aja bila kada bertarbang antukan jar. Zikir nasyid tuh ya kalau dahulu sebelumnya orang berzikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Namun sawat nang 1000 baca belima aja nang hidup nang lainnya talokop badataan sudah. Lalu ini ada nang zikir nasyid. Ada ya kalau dulu orang nang dibai ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rasul. Nah, biasa aja lah mau dibai nang kada nang betarbangnya nih. Nah apalagi anu nang kuriak-kuriak napa tah? Jangan buat nang kita lebih hari itu berjanji. Nah itu kan kada ada betarbang-terbangnya itu nang tua-tua aja nang kakanakan dia mau umpatnya makanan hanya datangnya. Nah lalu supaya nang kakanakan ketujuh juga nang pemuda-pemuda ketujuh juga lalu nih betarbang. Nah itu nah kayak ini juga supaya rame nang kayak itu. Jadi orang makanya ujar siapa tuh almarhum nang siapa Uji Buhari Jipri Al Bukhari itu yang kalau mau kita maharamakan jadi nang musik kemana bubuhannya nih nang ketujuh musik nih kemana marahkan harus nang kakak itu juga kurang lebihnya. Lalu wah ini buhan Habib Syekh yang kalau alatnya terbang kemudian ada nang anunya supaya orang nang asalnya ketujuh Bandung itu kasih itu juga bukannya. Jadi di situ haram sini boleh gitu nih. Jadi ada kan adalah lapasannya dulu. Kamu kita di sana ada boleh aja kemana pang kami sini pang lebih diam aja. Rame sini jangan supaya rame kayak apa? Itu jalannya tuh ulama-ulama kita tuh memikirkan. Kamu kita nang totok nang kayak di zaman bahari aja punya udah boleh. Haram udah boleh. Ya kita ini kan manusia zaman wahini. Kada kawa kita nang kayak bahari nang bahari-bahari harus ada apa nang supaya nang rame itu nah supaya rame aja juga. Masjid misalnya nang kada ada masjid di sana basi bid'ah aja. Ayo hasil itu entah. Panas suara Nah, di sini ada nih, boleh lah itu aja. Nah, kamera segala ini macam-macam itu apa ya tujuannya beribadah niatnya itu supaya menyambung dakwah tuh ada tunggal di sini aja di mana-mana mendengar misalnya. Nah jadi nang kayak itu tuh harus saja, boleh aja tuh. Nah, itu. Jadi jangan kita nang pokoknya bila kali di zaman Nabi boleh tuh bang sudah, boleh tuh bang sudah. Jadinya ada nang kayak itu tuh orang tuh lah. Ada boleh bacaraan sunyi bang sudah. Maulidan kededa, meratan kededa. Ya Nabi kededa kayak itu tahu lah aja. Jakanya boleh, Nabi berdahulu gawe aja. Pasti kayak itu tuh. Nah, jadi semuanya kacamata gen bidah juga ya lah. Kendaraan ganti lawan onta aja. Masjid pang ganti lawan palapah kurma. Nah, itu bujur-bujur zaman Nabi yang sudah. Dan kita kadang kawal lagi membulikan ke situ sudah. Paling ada agama Nabi itu tetap jalan aja juga tuh. Jalan aja syariat Nabi itu cuma dengan gaya wayah ini kayak itu nah. Gayanya tapi sama juga bacaannya juga. Ada diubah gitu. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala wal-la'bu mubahun walakin lil awami minaz zanuji wal habasyati wa man ashbahum la'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ra'al habasyata yal'abuna fil masjid wa ma ankarahu lima kana fi waqtin laikin bihi wa huwal id wa min syahsin laikin bihi wa huwal habasyah na'am huwa makruhun lizawil manasibi li'annahu la yaliku bihi. Ini perpecahannya pulang nanu nih nang menerangkan Sidin Imam Ghazali nih. Dan bermain-main itu mubah Sidin. Boleh ini artinya berpahala kada berdosa ada.
Tetapi bagi orang yang awam, yaitu setengah daripada orang Zinji, yakni orang hitam, bubuhan Sudan tadi, dan orang Habasyi, dan yang menyerupai mereka itu, karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sungguhnya melihat akan orang Habasyi bermain-main dengan menari dan memalu Rabbana di dalam masjid, padahal tiada ia menegur akan dia. Tatkala bahwa ada ia pada waktu layak dengan dia, yaitu pada hari raya, dan daripada orang yang layak dengan dia, yaitu orang Habasyi dan barang sebagainya. Tetapi bermain-main itu makruh bagi orang yang mempunyai martabat yang mulia, karena bahwasanya tiada layak dengan mereka itu. Itu jadi Imam Ghazali. Maksudnya apa ya? Artinya bermain-main yang perang-perangan tadi tuh, itu kenapa Nabi membolehkan? Karena itu bubuhan orang Habasyi, bukan orang Hirang. Artinya orang nang jak itu tuh, ya orang-orang nang kada tahu aturan gitu, nah asalnya tuh, yang lah orang-orang napa ngan lain orang mulia. Tapi amun bubuhan Sayyidina Abu Bakar kada mungkin baju-joget nang kayak itu tuh, sambil menari-nari. Nah cuma ya wah ini kita perlu, jadi ada sebagian orang napa ngarannya, nang kayak buhan Habib-Habib tuh, yang kalau nang tuha-tuhanya dudukan aja, ini orang anonnya. Tapi nang anom-anom, ayo ya, nah, jadi orang Habasyi ini, ayo ha, hubungan orang-orang nanon, ayo haji Nabi kada apa itu, dan pas benar harinya hari raya pulang. Tapi amun nang kada layak, ya kan, nang kada layak tuh orang nang bermartabat, orang nang mulia, nang tuha sudah tuan guru, misalnya juga-juga juga kada layak ngarannya itu kada jadi nang mubah lagi, paling kada hukumnya makruh. Nah, jadi lihat aja pimpinan nang apa jurang gue ini, apa nang buan Habib apa ngarannya tah, bejepin ya lah. Nah, kalau nyana anu-anumnya, ya ini mubah aja. Tapi kalau sudah syekh kabirnya, kada naik lagi sudah. Nah, cuma jadi sebagian nang buan Habib kada juga sebenarnya hari, jasa kali-kali aja juga. Kada saban hari juga tuh, nang pas-pas nang ulang tahun, pas-pas hari nang mabruk, nah ada. Nah jadi tuh nang tuhannya kan anu sekali-kali. Nah, tapi ada nang juga nang karas, udah boleh. Nah itu masing-masing aja sudah tahu dalil kita barataan di sini sudah. Nah jadi bagi orang nang kayak orang Habasyi, orang biasa tuh yang kalau itu ayo ha, anak-anakan misalnya, nah banunya bejapin juga, ayo aja. Atau nang bubuhan misalnya nang jarang tampil, ayo ditarik. Tapi kalau bubuhan syekh-syekhnya jangan dibawa. Ayo Ustaz, nyawer Ustaz, ayo berdiri aja. Nah ini kada layak itu sudah. Apalagi jogetnya harap pada orang lagi. Orang nang putar-putar sidin lawan burit-buritnya. Misalnya tuh, baju orang sidin alahan pada kekanakan lagi jangan itu turun martabat ngaran jadi jangan nabi. Jadi Imam Ghazali amun orang nang besi martabat nang mulia, artinya ya nang dipandang orang lah. Itu kada perlu nang tadi itu di masjid banyak macam-macam tuh. Nah itu cuma boleh kada? Boleh aja. Cuma bagi orang nang mulia makruh. Itu kan dulu nang anu tuh nang apa tuh viral dah kalau semalam tuh kisah itu tuh viral ngarannya tuh. Jadi masing-masing berdalil. Masing-masing ini berdalil kada boleh. Ini nang kada boleh ini ya tadi salayaknya tuan guru tuh ya kada kayak itu. Ini bujur juga sih ini. Ada nang bedal nang tadi bang, iya sekali-kali aja jaju aja. Nah ini anunya sama Haji Imam Ghazali juga memadahkan nang kayak itu tuh. Ya di waktunya pun waktu ulang tahun, waktu senang macam-macam. Itu amun nang kada ada kejadian apa-apa, baju kita harus sedikit baju gitu itu layau ngarannya. Yang kada ada apa-apa ya lah. Bila orang bermaulidan berdiri sidin. Nah ada konang sempat nang berzikir lah ilah nang berputar-putar keliling-keliling orang sempat nang upload nang itu kasurupan ngarannya. Ada danang jauh lagi itu sudah kasurupan ngarannya tinjak-tinjak kawan sudah. Nah kemudian kenapa li'annal hasanatil awam sayyatul abrar. Nah wa hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Ini kaidah ulama sufi nih. Karena kebajikan orang yang awam itu kejahatan bagi orang yang abrar. Orang-orang nang alim-alim nih, orang-orang pilihan nih. Kalau orang awam marahnya, kada apa-apanya. Yalah, berebut, ayo nasi aja. Biasanya sarwanan nih, anu nih, orang awam nih. Amun orang alim tuh diam aja, biar lapar haparut. Dangi kada layak nang kayak itu. Jadi
Orang awam itu kejahatan bagi orang mulia. Dan kebajikan orang abrar, kejahatan bagi orang yang mukarrabin. Nah ini tinggi lagi nih orangnya. Misalnya apa ya contohnya ya? Ya pokoknya nang pangarannya nang orang awam apa nang kada layak kita menggawi itu marahainya kayak itu, intinya kayak itu aja sudah. Nah, amun kita nang mahuluakan, misalnya antrian berdiri tuan guru nah, antri juga misalnya, nah apakah nang diantri nih? Jadi itu kada layak, kada bagus. Karena biar sudah marah dapat kada dapat tinggalan sudah. Kalau orang awam marahnya berabut, ulun balum. Soalnya ada tuan guru berpulang, wah sini mamanya. Nah itu kada layak lagi tuh. Itu kejahatan ngarannya, kada bagus lagi sudah. Nah, jadi kita kadang-kadang melihat orang dulu almarhum guru Pahmi nih, waktu nangkan setiap 3 bulan sekali tuh ada guru-guru tuh dapat dari pemerintah kita tuh, dapat duit lah itu intinya tuh cuma ambil insentif ngarannya ambil. Jadi antrian tuan guru. Maka nang tuang petugasnya nih ya orang-orang kayak ibu-ibuan pian-pian nih bang. Sabar guru lah, belum dulu aja. Jasin bulit jigen dapat merah mau kadang-kadang bapak juga. Jangan lagi jasin bantuin nang itu mambi duit itu bersupan ya. Ini murid seorang menjagain supaya bagus. Buhan petugasnya tuh ya bakalah lah datang ke pondok maantari. Tahu sudah orangnya guru-gurunya gini-gini nah. Datangi guru buhan pondok pian nano tanda tangannya kan nah. Harus datang. Bila kada datang kada dapat. Maka lumayan bang dapat ilah 1 juta lah misalnya. Bantri tuan guru jadi jasin bersupan kada layak tuan guru menurang kampung marah bantri mantri minyak mantri ini. Tapi kalau napa ngarannya orang-orang nang al abrar tadi ini nih ibadah sudah kada layak nang kayak itu. Jadi lalu dipadahi oleh kepala dinasnya lawan petugasnya tadi itu ya datang ke pondok-pondok tuh. Nah guru nah tanda tangan pian sini. Nah duitnya datang ke pondok datang ke anu. Nah ada lagi guru-guru antrian sudah. Orang-orang nang melihat nang ini nang buan petugasnya nang baju-baju anu nih. Hati guru si anu pengajian semalam sidin ya. Harau dapat ambil duit 2 sekalinya sidin ya. Kan baru supan nang kayak itu. Ketulahan murid dah lah. Mun sawat guru kesal, oh anda kada diambil tiya aja tasa orang, kada diambil hilang misalnya. Nah jadi bakalah ya petugasnya tuh antari peguruan seorang juga. Nah ini kada setiap bulan juga. Nah ini harus 4 juga. Pokoknya bila kada antri para itu pang sudah aja. Itu kalau ketulahan nang mamanya, kena guru kena dulu aja, udah boleh nang itu. Nah itu modalnya tuh kan Sayatul Mukarrabin ngarannya tuh. Orang awam marahnya di situ. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala wa fil jumlati passama'u muhayyijun lima fil qalbi. Fa in kana fi qalbihi iskun mubahun fatahijuhu jaizun. Wa in kana haraman fatahijuhu ghairu jaizin bihi. Haza fi sama'i ahlil ghaflah. Amma samau arbabil qulubil ladzina ishtaharu bihubbillahi samai ahlil ghaflah bihubbillahi ta'ala wa syauqi ilaih wa humul ladzina la yanzuruna ila syai'in illa wa yarawnahu fihi wa la yaqra'u sam'ahum syai'un illa sami'u minhu aw fihi fasama'uhum muakkidun lil hubbi wal iski muhayyijun li syauqi pamurin zinadal qalbi wa mustakhrijun lidarbi minal mukasyafati wal mulatafah wa la yuhitul bil wasfi biha ya'rifuha man zaqaha wa yunkiruha man kulli hissuhu an zauqiha wa tusamma hadhil ahwal bilisani sufiyati wujdan wa amma sama'ul ladzi yazidu fi hubbillahi ta'ala wa syauqi ilahi illam yu'adda minal faraidi fala aqalla min ayyakuna minal mubahat. Nah, ini kesimpulannya Imam Ghazali nih. Jadi Imam Ghazali ini aturakan supaya kita tuh jangan bersuuzan lawan ulama kayak itu nah. Ulama nang katujuh begitar, ulama nang katujuh nah, itu lihati dulu. Jangan langsung arai sudah sidin sama juga sekalinya aja. Nah, ngalih nang kayak itu. Belajar dulu. Dan hasil perhimpunan yang tersebut itu maka bahwa sama itu menggerakkan bagi barang yang di dalam hati. Ini kesimpulannya aja sih. Sama mendengar musik itu jadi menggerakkan apa nang di hati. Ya lah coba kita tuh bila nang mendengar apakah.
ketawa sorangan aja nah talinya behenset ya lah. Nah berarti masuk hati itu. Maka jikalau ada di dalam hatinya asyik akan sesuatu yang mubah, asyik itu ya bahasa kita sudah nyaman gitu nah, akan sesuatu yang mubah, maka yaitu harus seperti menggerakkan sama itu asyik ya akan istrinya atau gundiknya, gundik itu ya hambanya. Yang demi itu yaitu harus. Jadi kita tulah misalnya ada kadang-kadang kelakuan bini nang maulah kita kegenangan lawan inya. Bolehlah kita nang menggenang bini nih. Jadi jar bini misalnya nih si Ustadz Gian hendak tulah ka Muara Teweh. Jadi upanya sebelum anu nah sampai kegenangan semingguan gitu aja diingatakan terus. Tatawanya sambil nyupir. Iya ada umanya nih jar. Orangnya kan ada bini kan ada cuma ingatan kuat sebab mengingatakan bini itu ada gerakan-gerakan nang maulah kita itu ingat terus. Napanya kan digantunginya di kepala, napanya kan misalnya ada nang talayan kan pada biasa misalnya. Lalu 3-4 hari kegenangan aja. Tapi kegenangan bini itu harus saja. Boleh. Namun kegenangan lain tuh itu lain pulang misalnya itu. Dan jika ada di dalam hatinya itu asyik akan sesuatu yang haram, maka menggerakkan hatinya dengan sama itu juga tiada harus. Ada boleh juga. Seperti menggerakkan sama juga kita pendengaran anu nenang ya tadi nang maulah kita bergerak hati nih. Nah, Pak, sama itu akan asyik ia akan istri orang nah ya lah. Ini yang diharamakan. Di mana kata tamu ya kalau di pangantinan kana. Setengah jam aja mandiri sidin kawasan mingguan. Bahaya dah. Tadi jangan orangnya bospan aja. Itu dikisahkan terus. Bini pian kah? Lain je bini orang jar. Ayo bisa lah pian gitu lah. Bisa kalau nah. Lain barang amun bini seorang ada kisah. Bini seorang kayak apa bini pian mah kayak apa aja. Kakak itu wah aja. Bila mengisahkan bini orang panjang benar kisahnya. Kita lain nah itu tuh apa komnya tuh ya. Itu bau buduh aja istighfar astagfirullah. Gua sembahyang aja sudah. Kenapa haram hukumnya? Makanya ya kayak itu pangan jualnya bilang ampun orang nyaman bana dilihat. Ampun saurang misalnya nih misal aja nih lah. Misal nang terjadi wanpian tuh maksudnya. Nah itu ya lah. Kegenangan itu haram sih dan. Jadi mun orang kada tahu tuh kada tahu kayak kita nih tadi berusahalah lihatin kayak ini ayo manya. Nah tukarakan baju nang kali sahalai juga supaya bini seorang aja diingatakan. Yang supaya sama aja jadi sebab mengatakan bini boleh aja mengatakan orang haram kan jauh benar bedanya. Ini berpahala ini berdosa. Atau asyik akan muda belia. Nah, bukan gadis. Maka mendengar akan sama yang menggerakkan yang demi itu haram ya. Lagi tiada harus. Artis intinya ya lah. Nah, maka artisnya supaya dilihat orang, supaya orang jangan bulik cakap bakaraukian tuh sampai habis sudah jam 1 malam masih hai. Jangan pernah aja orangnya dilihat jar. Nah, suaranya tapi bagus kada cuma awaknya kelihatan seawakan misalnya. Nah, mengatakan itu tuh haram hukumnya. Ini adalah sama ahlul ghaflah. Nah ini ngarannya sama ahlul ghaflah. Yakni orang yang awam yang lalai akan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan akan akhirat. Padahal masyghul di dalam hatinya itu dengan dunia. Jadi nang itu tuh ada sama nang diharamakan. Yaitu ahlul ghaflah. Ya kayak kita nih Pak. Kadang-kadang bila melihat nang bagus kegenangan. Bila melihat nang bagus setumat aja ingatnya hilangnya lagi sudah. Itu ghaflah ngarannya. Kemudian, adapun kita habisan artinya nih. Adapun sama arbabul qulub, yakni orang yang ahlul batin. Ini bukan orang sufi nih pulang. Tadi itu tuh bukan kita kira-kira tuh yang kena bukan pian gini aja kalau ya kita lah mengakui aja sudah pokoknya bila melihat yang bagus-bagus itu lalu itu kegenangan itu biasa. Jadi bawa sembahyang, bawa istighfar banyak-banyak. Mudah ya Allah hilangakanlah itu ya. Nah ini pulang orang nang arbabul qulub yakni orang yang ahlul batin yang hatinya masyghul hatinya itu dengan zikir kepada Allah Ta'ala
dan mahabbah akan Allah Ta'ala dan asyik akan dia. Pokoknya bila berzikir nih bilang ada bemandak lagi sudah. Salawat, zikir itu nggak dikatujui siden. Dan mereka itulah yang tiada melihat akan sesuatu yang melihat sesuatu melainkan melihat dengan mata hatinya akan kenyataan Allah Ta'ala. Jadi inya melihat apa aja Allah sudah. Ada kita nih, ini kisah yang kita, wah seorang jahatnya itu Allah Ta'ala juga itu jamul akan itu kita bisa haram ini. Ini orang-orang yang sudah nang dasar bujur-bujur berasi hatinya. Jadi melainkan melihat dengan mata hatinya akan kenyataan Allah Ta'ala. Yakni syuhud, menyaksikan akan perbuatan Allah Ta'ala. Jadi gawian Tuhan itu kan nyata dilihat. Dan akan sifatnya dan zatnya. Dan tiada mendengar mereka itu akan sesuatu. Melainkan mendengar ia akan sesuatu daripada Allah Ta'ala. Atau di dalam kenyataan zat Allah Ta'ala. Dan sifatnya dan af'alnya. Ada kalau nang pengarangnya ya tadi. Ada orang tuh nabila menang bila hendak berzikir itu basoling, ada begitar kan ada Habib siapa tuh di Jawa tuh nang daur hadis tuh. Itu tuh kan simba isi gitar itu mbah dihancur Abasidin menangis hanya gitarnya. Menangis gitarnya nih. Hanya gitar tuh bunyi gitar nang teng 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 itu lain itu bunyinya. Hanya zikir isinya. Nah, kita mendengar gitar tuh gitar juga. Aku jadi guru Sukri. Di Guru Sokri itu ada betarbang, bemaulitan apa aja ada betarbang. Kenapa guru pengen ada betarbang? Aku jadi mendengar tarbang tuh rami di sini, masih mendengar rami nafsu. Amun kayak Gus Sombo tuh lain di sini. Guru Sombo tuh mendengar tarbang tuh lain bunyi tarbang sih den. Sih makin beparak lawan Tuhan, makin khusyuk sih den. Ada kita mendengar tarbang tuh baju-baju itu dasar masih anu ya kita kan rami kita nang kayak itulah. Nah, jadi masih mendengar bunyi nang dung, masih nang hati itu nafsu lagi jadi. Kalau guru tuh jadi kan ada lagi sudah. Si mendengar terbang tuh makin kencang sesaman dung. Itu lain bunyi terbang lagi tuh makin ingat lawan Tuhan sih den. Nah, itu orang arbabul qulub ngarannya, orang hatinya sudah nyata. Nah, aku juga guru Sukri masih mendengar rame lagi. Jadi kado berarti musik ngarannya tuh. Amun sudah nang semuanya Allah tuh lain musik lagi sudah. Biar nang jaka kita nang betelanjang dan berbapak lagi sudah orang itu orang nang sampai pang kita belum tuh orang aja. Ada gitunya mengaku-ngaku aja seorangnya melihat tuh ya Allah Ta'ala juga ianya jana. Dan tiada mendengar pada kita suatu malaikat mendengar ia akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudah. Maka sama mereka itu meneguhkan. Nah ya kalah. Maka pendengaran mereka itu meneguhkan, yakni menguatkan bagi kasih akan Allah Ta'ala. Dan asyik akan dia yang menggerakkan bagi syauk kepadanya. Syauk itu rindu lawan Allah Ta'ala. Maka sama itu menterbitkan mahabbah kepada Allah Ta'ala daripada dalam hati mereka itu. Seperti pemukul batu api itu menterbitkan api yang di dalam batu api itu makin dipukul maka keluar apinya. Nah kayak itu juga. Nah ya tadi ini orang kita nang pertama tadi aja. Yang kita nang pertama itu mun mengaku-ngaku mun naik ini mengaku warai. Dan sama mereka itu yakni ahlul batin nih. Itu mengeluarkan dari dalam hati mereka itu akan beberapa bahagi daripada ilmu mukasyafah, ilmu kasyaf dan ilmu rahasia yang sir-sir, yang rahasia-rahasia. Nampak inya makin betarbangnya, makin anunya lawan Tuhan makin rame. Nang kita kada dapat sidin dapat. Nah, itu maksudnya ta. Dan tiada dapat diliputi dan tiada dapat dihinggakan oleh seseorang yang mensifatkan akan dia. Kuring-kuring warai lagi sih sudah. Ada kita nih kuring-kuring tuh rame. Ya kan ada orang tuh nah ya Allah rame. Nah itu ini orang nang ini sampai wasil ngarannya. Maka mengetahui akan dia oleh orang yang mempunyai zauk itu dia pengerasaan dan munkir akan dia oleh seseorang buta mata hatinya. Nah, ini. Jadi mun orang tahu rasanya berzikir lawan terbang, berzikir benasir itu sudah sampai sudah dia kada kuat dikisahkan, nyerame. Dan mungkin ingkar akan dia oleh seseorang buta mata hatinya. Nah kita nih makanya kita nang buta mata hati nih kita nilai misalnya nih
melihat orang nang bejugit nang apa nang ada kajena putar-putar tuh guru siapa tuh di mana di mata pura tuh si guru Padlan waktu berzikir dah kalau dia anu YouTube melihat Allah Allah mun kita nanu dia mah jangan tapi astagfirullah guru mah gigilan guru lihat tijar insyaallah anu kesurupan sidin jangan ucap-ucap nang itu kita kalau kita nang ketulahan langsung ada sidin sudah anu dah masuk ke orang dah kalau diampihi lagi sudah. Nah, jadi orang nang buta mata hati munkir akan dia. Pasti kada percaya sudah. Dan buta panca inderanya yang batin. Melihat mata tapi yang di dalam mata nih. Kada percaya aku jar. Bah, itulah guru parai sudah aja. Pokoknya aku dah lagi pada jalawan sidin sama juga sekalinya aja. Mun sidin tu wali ketulahan langsung kita. Nah, kenapa yuk? Karena kita menyalahi orang bujur. Lain Nabi Khidir itu ya Allah. Membunuh macam-macam tuh, bujur sekalinya, dah dosa lagi jangan Nabi Khidir pakawanan dah. Nagur tarus ini jangan, baru dikisahkan, minta maaf lagi Nabi Musa sudah cuma jangan Nabi Khidir kan pada sampai, dah kau mikirakan itu. Nah cuma ya tadi ini urang lah, kita jangan kisah-kisah kayak ini juga, nah, pokoknya mengaku aja salah itu aja. Bila musik tuh ketujuh aja juga, bila nano tuh, insya Allah cuma istighfar banyak dulu. Dikit lagi, kemudian. Bisa kan artinya nah. Dan apa pun mata panca indera yang batin daripada mendapat akan pendapatan ilmu mukasyafah dan rahasia yang halus-halus itu dan dinamakan hal itu pada istilah lisan ahli sufi ngarannya adalah wijdan. Wijdan itu kita tuh anu pangannya wajat tuh nak ada pokoknya ada kerasaan lagi sudah langsung awaknya berjalan surangannya. Nah, lain nang kayak nang tahu lah nang berputar-putar nang berzikir nang kuliling-kuliling ini tahu lagi. Kemudian dan suatu sama yang menambahkan cinta kepada Allah dan menambahkan syauq kepadanya itu yaitu jikalau tiada dibilang akan setengah daripada angin setukan dulu wallahu alam bisawab. Nah, sudah cukup dulu yang kayaknya sambungannya situ halaman 558. Ya paling kada kita tuh mun belajar nih tahu ya Allah. Jangan anu tuh nang salah terus nang urang tuh nah. Orang salah pun salah bila inuan kita tuh salah saja soalnya orang ada kitabnya juga nah sama Imam Ghazali juga nama mengisahkan itu wallahu alam bisa mudah-mudahan ada manfaat ada barakah ilmu diberikan Allah Ta'ala mudah-mudahan sehat barataan panjang umur selamat dunia selamat akhirat amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi alhamdulillahirabbil